Iranor Kámeni mori giyé hoijjé, hon hánkir fua mittá guzob sorai dite, hon hánkir fua itte. Mohammad bin Salman gaddar hai, kyunki Iranor arekkán fúno noya góthona ya. Indiyar giya asé diya sorkar, giyari, Modi. Tarfore íbaye hoódde aññí Israilore maná goijjílam, Iran loi fún gaigi no dibálla hoódde. Eé? Yá hoóde keén lage? Juab hoóde bári foribó hoón lager. Buijjó né? Ar Iranor bútore faár zendilla sisthom, uottú sailé ekdóm faár. Faár ke faár éçe. Kintu éçe bútore bekkún ki? Úniri, kalattúr. Buijjó né? Ó, háza bekkún éçe, buijjó né yá? Fúla fúla, gólaijje dé. Éttu zettót mazé yala sirín mas uçí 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 fán, buçúr, buçúr, buçúr uçí uçí zar, bekkúnottú feñth kuñri dóijje. Kintu asól hotá óilde, añára ducmon, asóle nosóli ducmon, zotogún kolma foijjá musúlman asé, bólke Iranor ezzonor noó, Añára bekkúnor hotá hoiddé. Sára pitibir, sára jáhanor zotogún musólman kolma foijjá musólman asé, bekkúnor mozhab honó forók gorá noforér. Musúlim óile óiye. Musúlim zuún asé, uúnor ducmon ki? Kintu Allar nobir zobanottú loi tíyore ki óiye? Ducmoni goríyore aiyér dé nán, onorá bekkúne zanoyó, hoiyó faro. Éçe, ó Allah, hodin hodin añcibálla hodin bicí giya gorí hoódde. Yá ekkán zagar mazé mani Iranor president mori giyói, íba duniyait nái, én hoiyóre ki banar, ze, kúci banar. Kúci banadde. Ar zone hoódde uçá tui kúci banadde thík asé. Ezzonoré mariyóre tui kúci banai faribi né ki? Eé? Tottú énle óile bekkúnor luksán goríyoré bana foribó kúci. Yá tui kúci banadde né uitará nodekér né ki? Aró zinda asé toó. Eé? Ar tui kúci banaiyóre gorí faribí ki? Eé? Tóile bái ain, onoráre yián hoitó sair, añárar duccón guijjattú lóti asé. Ar ehón uitte gom gorí báfer, bor miyar íba. Eçé hás gorí onorá maáin nogoijjó, nam dóille ekkána gorí cómoiccá ói zagói añárálla. Hotá buijjó niya? Hotá icárár mazé buzí zagói foribó. Bor miya hoilé buijjó toó. Dheram eriya. Toi hár zeén ók, dheram óile ók. Toi ehón ítalla, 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 ítalla einla toó. Te ya Iranor fúañti zudi Pakistane zudi sáñt dedde óile, Pakistane zudi fúañti matedde óile, ar kessú kessú bidiyó ma dahá zar ehón Bangladec korib korib zar. Banano yiáno honí fari, kintu zadde asól nosól no yiáno honí fari. Ene dahá zar, dekíre einle aribó. Sóiyi né nosóiyi yián honí fari abar. Kintu yián to sóiyi sóiyi mariyóre daháiye. E manúiccúa zibá mara giyé hoór, kiyá hoódde noza, kiyá hoór, zailé zouk, nozailé nozouk. Te íba asé dé zagagán, lokecón diyé dé, hóbor diyé dé, endilla manúic ná néki? Eé? Asé toó. Tíin ki? Íin zodi añára ná kolma foijjó musolmane goijjé dé noó, noó néki? Eé? Iranor ezzonottú loira foredde. Eé? Iman bason ítarattú foros óiye dé. Añár hotá hon ítara nobuzíbo, uggúa hotá iín añára onoráre hoitó saidde. Buijjó niya? Ze bála ham goré, taré maincé dei nofaré. Yar agor bídiyoত boóut hoiyí aññí. Bála ham goré yar dam nái. Toi acá gorí onorá buzí faijjó. Gom lagilé uggúa cíyar mari diba diriya. Ar cenel ot notun óile hámaká sabskraib gorí do. Bála bála bídiyo faiba. Háñcibar bídiyo, hañdar bídiyo, buijjó niya? Toi onorá e bídiyo yián saái bade añára bicí cúndoijja duwá bídiyo loi aiccúm, iín saibálla entezar goró. Assalamu alaikum.